«Читіген» кӧг паза драма театры кӧрігҷілерге «Чанар хус» аттығ наа ойын тимнепче. Ол чанар хус аңҷыдаңар хакастарның пурунғы кип-чооғына тӧстене, сағамғы оңдайға килістіре иділген. Аны турғысхан режиссёр Баатыр Калаев. Аның кӧрізінең, чанар хус — ол сағамғы тустың тархыны. Аның ӧӧн матыры — уссанабас ла пайып парған чиит оол, олигарх. Аның чуртазы тоозылбинчатхан ойын. Ол кізілернең ойнирға ӱгрен парған, ӧлімнең дее ойнап сыхча. Пастапса кирек кӱлкістіг дее парча. Че халғанҷызынзар ол сыннаң даа хорғыстығ пілдір сыхча. Піс амды турғысчабыс ойын «Чанар хус», Александр Иванович Чапрай тіпчебіс аны, я, прайзы аны Чапрай тіп оңнапча. 80 чылларда ол пас салған пу «Чанар хус» ойынны. Чарыдылған ол, аның сағыс оңдайы прай чииттерге, ниме, айланғаны полча. Пістің ам Баатыр Калаев турғысча пу «Чанар хусты» амғы кӧрістең пу чииттерге, чииттердеңер. «Чанар хус» ойында амғы наа чуртастың оңдайлары киріс парғаннар. Матырлары даа сағамғы кип-азахтығлар. Че кічіҷек адаҷахтар ла пурунғы тустың тынызын хайраллапчалар. Олар чииттерні иргі кибірлерзер кӧстеп, тайығ идерге сурынчалар ба таң. Ойында ӱс ле ӧң тоғасча: ах, хара паза хызыл. Анзы матырның кӧңнін паза аның ибіркізінең палғалызын, сағынған сағызына аймах оңдайлар пастыра читіп аларға пӧгінчеткенін чарытча. Мындағ ойынны артисттер удаа турғыспинчалар. Пу ойын ам пастағызына турғызылча, я, ниме, амны ит парибыс, тузы чит полдыр, піс позыбыс таа хорыхчабыс. Мындағ ойыннар турғысхылахсабыс піс прай, ниме, хайди пістің кӧрігҷі ӱгрен парған драматургия хоостыра же, ниме, сӧстің, кӧп сӧс полча, а мында сӧстер кӧп чоғыл. «Читіген» кӧг паза драма театры «Чанар хус» ойынны пастағызына чон алнына 16 октябрьде 19 час иирде сығарар. Ол Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде кічіг залда иртер.